مرحبا بكم في الإلفيا أكاديمي. الإلفيا أكاديمي هي شين éducative تلقاو فيها correction d'exercice، تلقاو فيها correction de devoir، تلقاو فيها des résumés de cours et des cours tout court من السيتيام année de base حتى تكشي البكالوريا. في beaucoup de disciplines maths, sciences, physique, عربية, français, anglais, économie, gestion, éventuellement technique. ما تنساوش de vous abonner à la chaîne LVA Academy, de mettre la mention j'aime sur la vidéo et de la partager avec vos copains. اليوم باش نمشيو لدرس يخرج شوية من الكومان تاع الدروس اللي نشوفوا فيهم، اللي هو درس لا لوجيك ماتيماتيك. اون برانسيب انا من رايي انا راهو بدينا بيه هو المات من الاول. مي بون لي ميثود دو ريزونمون احنا نشوفوهم من بعد. دونك il était logique انكم باش تقراوه في التخوازيام. الحاجه الوحيده الدوماج فريمون هو انه الدرس هذا يتقرا كان للتخوازيام انفورماتيك. مالوغيزمون مش موجود في لي زوتر برانش. نتمنى انه يتعمم فرانشمون على خاطر درس تري تري امبورطون، ويلزم التلامذه الكل تشوفوا مش كان جماعه الانفورماتيك. دوكو ما حطيتش تخوازيام انفو، كان تلاحظوا حطيت تخوازيام تو كور. هذايا باش يكون موجه للكل. نتمنى انكم الكلكم تشوفوه وانه يعجبكم. الوغ باش نبداو الدرس نتاعنا. دونك باش نبداو اولا بديفينيسيون تاع كلمه بروبوزيسيون لوجيك، وبيان سور كي نحطها الزوز ما يجي لانغاج ماتيماتيك كان ما يكون لوجيك. Donc on va définir ce que c'est une proposition. وهنا c'est une définition. Donc la première définition, une proposition logique ou une assertion, c'est une phrase contenant une affirmation vraie ou fausse. شنو معناتها الكلمه هذه وشنو معناتها هالباراجراف الصغرون هذايا ولا الجمله هذيا؟ بروبوزيسيون، كلمة بروبوزيسيون لوجيك معناتها باش نسميها بروبوزيسيون، باش نقول أي هذيك بروبوزيسيون ولا مش بروبوزيسيون. يلزم تكون النتيجة متاعها يا صحيح يا غلط، يا فغي يا فو. ما عنديش صحيحة يمكن صحيح ولا يمكن غلط، ولا في كا راهي صحيحة وفي كا ماهيش صحيحة. بروبوزيسيون لوجيك انت تمد لي فراس نقول لك انا هذيا بروبوزيسيون لوجيك. علاش؟ على خاطر نعرف اللي ليسيو متاعها ما تكون كان صحيحة ولا غلط. داكوردو؟ هذايا راهي ديفينيسيون، معناتها مش باش تناقشوا فيها، مش باش تقولي اي مش هكاك الدنيا ولا نو. سي لا ديفينيسيون، سي كو سي با اون بروبوزيسيون لوجيك، سي اوتر شوز، سي اون فراز، سي اون افيرماسيون، سي ان كونستا، لكن مش بروبوزيسيون ولا اسيرسيون. فهمتني توا؟ دونك كلمه بروبوزيسيون لوجيك ولا اسيرسيون، انا كي نقول لك اسمعني هذه بروبوزيسيون لوجيك راه انت باش تجاوبني عليها بصحيح ولا غلط، فري او فو. D'accord? Donc, soit P une proposition. P doit satisfaire trois questions ou axiomes. الأولانية البرانسيب ديدونتيتي. شنو معناتها برانسيب ديدونتيتي؟ بي اي بي avec كيس. داكوردو؟ دونك c'est-à-dire si P est vrai alors P est vrai, si P est fausse elle est fausse. بوان بار. ما فماش بي راهي فري فوس، فري وعاطية على الغلط. داكوردو؟ دونك لو برانسيب ديدونتيتي بي راهي بي، يا صحيحة يا غلط. دونك دوزيام principe de la non-contradiction. يعني P ne peut pas être في نفس الوقت ne peut pas être vrai et fausse à la fois. مستحيل تكون. اتفقنا؟ Troisième principe, principe du tiers exclu. Soit P est vrai, soit elle est fausse. يا صحيحة يا غلطة. يا أبيض يا أسود، عرفتوها فيك الفيلم؟ دونك هذيك هي. يا صحيح يا غلط. Il n'existe pas d'autre valeur de vérité en logique mathématique. Voilà. وهوني باش نقف على كلمة valeur de vérité. دونك كي تبدا عندي proposition logique باش يسألني ديما على الفالور دو فيريتي نتاعها. شنو معناتها؟ معناتها اسكو elle est vraie ولا فوس. هذيك شنو هي الفالور دو فيريتي. اتفقنا؟ باهي. الرمارك الثانية اللي باش نقولها البروبوزيسيون ديما نرمزوا لها بعدد بحاجة بلاتر مينيسكول مش ماجيسكول. دونك بروبوزيسيون بي ولا ا ولا بي ولا ما يهمش اللتر دو الالفابي اللي انت باش تستعملها، المهم انها تكون لتر مينيسكول كي نجي نكتبها. اتفقنا؟ باش ناخذ un exemple. Soit P est la proposition, le carré d'un nombre est strictement positif. Bien sûr, vrai ou faux, le vrai du faux. Donc, est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est faux? Bien sûr, celle-là, puisque l'issue fait vrai ou faux, c'est une proposition logique. Et on va chercher. شنو رايكم انتوما؟ كي ناخذ اي عدد ونعملوا قوة 2 il est strictement positif. خمم تراه وقول لي، خاطر الإجابة يا vrai يا faux.
فماش بين البنين. À première vue, on est tenté de dire que c'est vrai puisque le carré d'un nombre est toujours positif. Donc أنا العدد اللي باش يجي في مخي أيا كان كي نعملو pardon au carré, il est toujours positif. لكن mais on sait que 0 au carré n'est pas strictement positif. 0 au carré il est égal à 0 ماهوش strictement. يقول القايل شي يا اخي الاعداد كلها بوزيتيف جيت كنعصفر. et alors donc صحيحه الحكايه carré d'un nombre il est strictement positif. لكن كان نرجع توا لي برانسيب نتاعي لو برانسيب دو تيير اكسكلو شي يقول لي ما فماش حاجه تي، ما فماش كلمه تي، فما يا صحيح يا غلط. دونك نستعمل le principe du tiers exclu étant donné qu'il existe au moins un nombre, en l'occurrence ici 0, pour lequel la proposition est fausse, alors la réponse c'est faux. تبداش في صحيحه في الدنيا الكل وجات في واحده برك غلطه. غلطه دونك تتفكروا هذاك الكسيامة تاع فغي فو. تتفكروا كي نقول لكم كعبة المشماش الخامجة تحطها في صندوق، نقول انا المشماش خامج هذاك نعرف، ما نقولش المشماش باهي خاطر فيه كان كعبة، ولا نحي الكعبة نلوحها ونطفي الضوء، لا، في لي بروبوزيسيون لوجيك مادام فما كعبة خامجة نلوح الدنيا الكل. داكوردو؟ دونك ça c'est le principe du tiers exclu. Nmchio définition 2. Donc, une proposition qui contient une variable est appelée une fonction propositionnelle. شو معناتها variable؟ معناتها أنا مثلا نجم نقول لك لون الكبوت أكحل. Donc, c'est pas une variable. لكن نجم نقول لك x supérieur à 0 كيما عملت لك قبيليك قلت لك 0 au carré. قلت لك x au carré par exemple c'est il est strictement supérieur à 0. Donc, استعملت une variable x, y, z ce qu'il y a تتسمى fonction propositionnelle. Certaines fonctions propositionnelles sont vraies, quelle que soit la variable. فما وحود اللي مهما تبدل الفاريابل ديما صحاح. نعطيك exemple. Si x est un entier تمشي على l'entier relatif اللي هي normalement كي يقول لي كلمة entier c'est toujours il veut dire un entier relatif, sinon يقول لي naturel. Alors x carré est un entier. Est-ce que c'est correct? Quel que soit l'entier اللي باش تاخذو عدد صحيح نسبي كي تعملوا او كاري يقعد عدد صحيح نسبي. اي صحيح يولي بوزيتيف، اما انا ما قلتلكش موجب ولا سالب راني، انا قلت لك هو سي ان اونتيي. اي بان وي سي ان اونتيي. سيت فونكسيون اش تتسمى توتولوجي. كاين جايتني من كلمه توتال، دونك توتولوجي هكا جوست تحطوها انتوما في مخكم هكاك. داكوردو؟ دونك كي تبدا حاجه صحيحه كيل كو سوا لا فاريابل تتسمى توتولوجي. بالمخالفه contraposé الضد. D'autres sont fausses quelle que soit la variable. Par exemple 2x est un nombre impair. شنو رايكم؟ اي عدد تاخذوه تضربوه في اثنين ينجم يكون فردي؟ مستحيل، كلهم زوجيين بما فيهم الصفر خاطر الصفر عدد زوجي. Cette fonction est appelée une antilogie. Juste des vocabulaires. Touche de vocabulaire. نعملو récapitulatif, un récap. Les propositions logiques ne peuvent prendre que deux valeurs, vrai ou faux, d'où le nom de logique bivalente, yani bi جاية من deux. Il faut bien faire la distinction entre une proposition qui est une phrase et sa valeur qui est soit vrai, soit faux. D'accord? وتوا نمشيو لحاجة شفتوها أكيد في التكنيك ولا في الانفورماتيك ce qu'on appelle la table de vérité. Bien sûr مش باش نقعدو نحكيو. Il faudra écrire tout ça sous forme de symboles, écrire tout ça de manière mathématique, puisqu'ici c'est un cours de mathématiques quand même. Donc soit P une proposition, on affecte à P le nombre 0 si P est fausse et le nombre 1 si P est vrai. Donc إذا كان vrai نحط له 1، إذا كان إذا كان fausse نحط 0. On schématise ce fait par l'arbre de choix وهوني تذكروني في الباهي هال1 والزيرو باش تشوفوا l'arbre de choix surtout في درس dénombrement ولا والprobabilité. دونك بي عندها دو زيسيو يا اما 1 والان نورمالمون مكتوبه هوني مي ما حبش تجيني هوني والا زيرو زاد نورمالمون مكتوبه هوني خاطر عندي دو زيسيو. وكيفاش نحول الشيماتيزاسيون نتاع l'arbre de choix vers ce qu'on appelle une table de vérité. Donc j'écris ici le nom de la proposition elle est P et la première issue c'est vrai et la deuxième c'est faux. ولا العكس راهو ماهوش معناتها
أما إحنا on vient d'écrire ديما le vrai avant le faux. عرفتك اللي ديما سبقوا الخير. D'accord? Alors, on va définir la table de vérité. Une table de vérité est un tableau définissant la valeur d'une fonction logique pour chacune des combinaisons possibles des entrées. Donc, table de vérité, dit manchouf les combinaisons possibles, les combinaisons entre le vrai et le faux. Ou bien sûr, malheur avec des tables de vérité qui dit plus qu'une proposition et des relations entre elles. On va voir maintenant ce qu'on appelle les opérateurs de base. Les opérateurs, de base sont des opérateurs permettant de construire de nouvelles propositions à partir d'une ou de plusieurs propositions initiales. Donc les opérateurs نجي ناخذ زوز مثلا نربطهم ببعضهم وهذاك باش يتسمى connecteur logique يبداو زوز او اكثر نجم يكونوا 3 propositions 4 propositions ça dépend. Donc اللي باش نشوفوهم lors de ce cours هما passe cette vidéo je dis le cours كامل باش نشوفوا la négation باش نشوفوا la conjonction باش نشوفوا la disjonction وفما une troisième vidéo باش نشوفوا فيها les équivalences et les implications. D'accord? Alors, négation, bien sûr, on va dire non. Apprenons à dire non, c'est ça. Négation, معناتها ضد الحاجة, le non de la chose. La conjonction هو l'opérateur et, يعني نربط proposition بproposition بكلمة et, ونعرفوها بالكدا بالكدا باش تلقاو روحكم تعرفوها juste توا, c'est écrit en termes mathématiques. La disjonction, c'est l'opérateur ou, ou, l'opérateur et, ouais, d'accord? Donc, je vais commencer par la négation, الconjonction ou disjonction, je fais une vidéo أخرى. La négation, apprenons à dire non. Alors, soit à une proposition. On définit une proposition non à que l'on note. شفت notation non à. non à. Avec une sorte de petit L allongé vers le bas. هيك مكتوبة أصلا باش كي تشوف الكور نتاعك هاكا تلقاه. Si A est vrai, alors non A est fausse. واضح normalement. إذا كان A صحيحة ضدها باش يكون غلط. وإذا كان A غلطة ضدها باش يكون vrai. D'accord? Pour ceux qui font de la programmation, l'informatique, puisqu'à la base, الدرس هذا le troisième informatique, l'opérateur non noté de la sorte en maths, il est noté souvent, point d'exclamation en V en informatique. Donc, on peut établir la table de vérité de l'opérateur de négation à partir de sa définition. Dans la première colonne, on place toutes les valeurs que peut prendre A. يعني نجي الكولون الأولى نحطوا les valeurs وخلينا نحطوه la table. Donc هذوما les valeurs. يا vrai يا faux. إذا كان A vrai non A باش يكون faux. إذا كان A faux non A باش يكون vrai. Dans la seconde colonne, on place la valeur de vérité de non A correspondante. بالطبيعة مش هذه التابل دو فيريتي نتاعي، هذه جوست أنا وحدي كتبتها في البرويون باش نخرج منها هي ما تابل دو فيريتي. A دونك الفري هي 1 والفو هي 0 نو A تولي 0 1 يعني أنا كي باش ناخذ A نحددها هكا نو A لازم نحطها العكس. توا باش نشوفوا لا ديفينيسيون كيفاش نتحول les ensembles. Donc, une partie en compréhension. Une partie A d'un ensemble E dont les éléments vérifient une fonction propositionnelle A de X sera définie par A, c'est l'ensemble, l'ensemble des X appartenant à E tel que, point virgule. A de X est vrai. لاحظتوا هذا قداش استعملناه قبل في السابعة وفي الثامنة عملنا les ensembles المجموعات قعدت نلوج عليه الكلمه بالعربي دونك عملنا المجموعات نقول ينتمي مثلا مجموعه الاعداد الصحيحه النسبيه ولا ينتمي مجموعه الاعداد الحقيقيه ولا ينتمي هذوما شفناهم برشا ليكريتور هذيا دونك ça c'est ce qu'on appelle une définition de A en compréhension مش الكومبريهنسيون نتاع الفرنسي هذه compréhension نتاع المات. Donc, définition de A en compréhension, c'est-à-dire je vais l'écrire sous la forme d'un ensemble comme ça. On définit la partie B, dite complémentaire de A par rapport à E. Bon, E هو l'ensemble الكل. Donc, E فيه A, هي. وفيه الcomplémentaire de A, اللي نسميه A bar,
هنا جوست حاطينها en termes de proposition A ou non A. دونك ال E هو هذا الكل الغاز، ال A هي هاك البيضة، وعندي enfin مش الغاز هذايا هو A، وهذايا النون A متاعي اللي بالأكحل. A bar, c'est l'ensemble des x appartenant à E tel que A de x est fausse. Mais le A هو vrai, donc le A bar ولا B هو fausse. Ou plus simplement, l'ensemble des x appartenant à E tel que non A de x. Non A de x. أو كان non وإلا هاك السمبول اللي وريتهولكم. C'est une définition de A bar, bien sûr, en compréhension. وال A وال A bar نستعملوهم برشا برشا. كي نلم ال A وال A bar مع بعضهم نلقاهم يكونوا l'ensemble E. باش ناخذ دي زيكزامبل تو. نبداو بالاولى. A Tunis est la capitale de la Tunisie. Donc هذه اللي خديتها انا vrai bien sûr puisque c'est vrai. Tunis هي الكابيتال de la Tunisie. شنو هو الابار توا ولا non A? Tunis n'est pas la capitale de la Tunisie. Ça c'est la non A. نمشيو ل B. Pi est un nombre rationnel. Bien sûr نعرفوها اللي هي غلطة. Pi c'est un irrationnel au contraire. Donc c'est faux. Pi n'est pas, qui n'est non B ou le B bar, pi n'est pas un nombre rationnel. C, 25 est un nombre impair. Bien sûr, il y a puisque 25 est impair. Donc 25 est un nombre pair. هي la non C وإلا C bar. هكا نكونوا وصلنا لاخر الفيديو نتاعنا. ما حبيتهاش تكون طويله برشا الفيديو باش هكاك تفرجوا فيهم كل واحده وحدها حسب انت شنو احتياجاتك. ساعات تلقى روحك انت مثلا مش فاهم الديسجونكسيون ولا مش فاهم النيغاسيون ولا مش فاهم كلمه بروبوزيسيون. دونك هاكا تمشي ديريكتومون للفيديو اللي بتحب تعاودها. بيان سور انت باش تفرج فيهم ثلاثه سور لا شين LVA اكاديمي. دونك سي لا شين يوتيوب LVA اكاديمي اللي باش تفرج عليه في الفيديو هذه ولي دو زوتر تخوا زوتر فيديو من نفس الدرس. لكن تنجم من بعد في المعاودة اللي ما فهمتهاش الفيديو هي اللي تمشي تعاودها، ما تقعدش تقدم وتوخر في الفيديو. دونك نتمنى انها عجبتكم الفيديو. استناو الدوزيام فيديو باش تهبط جوست بعد هذه. حطوا لا مونسيون جيم مع الفيديو، بارتاجيوها مع اصحابكم، حطوا لي كومونتير سورتو. وليت بالحق وليت لي كومونتير نتاعكم نبدا نستنى فيهم باش نشوف كومون جو دوا ماميليوري. ما تنساوش باش de vous abonner à la chaîne, de mettre la mention j'aime. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.